Naalakkersuisut suliffissaaleqineq akiorniarlugu aningaasat 174 millioner koruunit immikkoortitaanniit 25,9 millioner koruunit sumut atorneqassanersut aningaasaqarnermut ataatsimiititalialluunniit ilisimanngimmagu illuatungiliuttut ernumassuteqarput. Sisamanngorneruvoq, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nutaarsiassaq nuannerpallaanngitsoq siulliutissavarput. Timmisartoq mikisoq Islandimiit kulusuliartilluni tammaaneqalerpoq. Maannamullu inuit qassit issimanersut suli ilisimaneqanngilaq. Timmisartoq Keflavikimiit Kulusummukartoq Kulusummut ullumi nalunaaqutaq marlunnut mittussaagaluarpoq. Sulili misimanngilaq Kulusummiillu attaveqarfigineqarsimanini. Timmisartoq pineqartoq ajunngilaq radarilu atornagu tassa isigisaq taamaallaat aallaavigalugu timmisuulluni. Timmisartumik ujaassussamik annaassiniartussanit Kulusummiit aallartitsiniartoqaraluarpoq. Helikopterilu ujaassussaq sila peqqutigalugu ujaasisinnaasimanngitsisoq silaannakkut angallassisuni nakkutilliisunit Navi Airimiit nalunaarutigineqarpoq. Aqagulu ullaap tungaani ujaasineq aallarteqqinneqassasoq aamma nalunaarutigineqarpoq. Taakku ilanngullugu oqaatigaat timmisartut tammaannartarnerat nalinginnaanngitsoq. Qulequtarisatsinnut suliffissaaleqineq akiorniarlugu Naalakkersuisut aningaasat 174 millioner koruunit ukioq mannamut atorneqartussatut maajimi immikkoortippaat. Immikkoortinneqartunili 25,9 millioner koruunit sumut atorneqassanersut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortamiit ilisimaneqanngimmat IA sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortaq Naaja Nathanielsen ernumassuteqarpoq. Una arnaq annilaangassuteqarpoq. Paasineqarsimanngilarmi aningaasaliissutit sumut atorneqassanersut. Vi ved ikke endnu, hvad de skal bruges til. Naluarput suli aningaasat sumut atorneqassanersut. Taamatullu 174,2 million koruunit tamakkiisumik sumut atorneqarnerinik inissisimaffinnik paasineqarnikuunata. Nuna tamakkerlugu suliffissaaleqineq akiorniarlugu Naalakkersuisut maajimi 174,2 million koruuninik immikkoortitsimmata illuatungiliuttut isumaqataanngillat. Tassani peqqutaatinneqarluni pipallataasumik sulineq. Nej, IA står faktisk fast på vores holdning fra maj måned. Maajimiilli isumarput allanngortinngilarput. Aningaasaliinermi tukattumik ingerlanneqarpoq. Aningaasaliissutillu ilai takuneqarsinnaanatik sumut atorneqassanersut. Taamak tukatsigisumik ingerlatsinerup kingunerisinnaavaa aningaasat atorneqanngitsoornerisigut suliffissaaleqineq appartinneqanngitsoornera. Nedbringe arbejdsløsheden. Aningaasat immikkoortinneqartut Naalakkersuisunit arfinilinnit oqartussaaffigineqarput. IA-mit annilaangassutigineqarpoq oqartussaaffiit kiap akisussaaffigineraat naluneqarnera. Der, hvor jeg kan være bekymret, det er, når man ikke har en klar ansvarsfordeling. Annilaangassutigisinnaasara tassaavoq akisussaaffiit tunniussuunneqarmata akisussaasunik toqqaannartumik inuttaliisoqarsimannginnera. Akisussaasoqanngippammi suliaq iluatsissinnaanngilaq. Projekterne falder til jorden. Jens Erik Kirkegaard tamassa. Tassa uani oqaatigineqarpoq, uku oqartussaaffiit arfinillit, Naalakkersuisoq arfinillit oqartussaaffigineqarmata illuatungiliuttut annilaangassutigigaat. Annilaanganera paasisinnaaviuk? Tassa soorunalimi suleriaatsip eqqortut atorlugit una suliaq ingerlanneqarnikuuvoq, taamaammat eqqortumik paasissutissanik pequsukkaanni aamma Naalakkersuisut periarfissaapput oqaloqatiginissaat. Kisianni tassa oqaatigissuara suleriaatsip tamarmik eqqortut atorlugit una ingerlanneqarnikuuvoq, qangaanillu una suleriaaseq atorneqartoq, atorneqarmat, taamaammat paasinarsinnaavoq, ilisimanngikkunikku paasissutissat sumi pissarsiarisanerlugit imaluunniit kikkut oqaloqatigisanerlugit ernumasoqarnera. Tassa ukua aningaasaliissutit, immikkut aningaasaliissutaannikut suliffissaaleqineq akiorniarlugu 174 million koruunit. Maajimi aningaasaliissutigineqarpoq suliffissaaleqineq akiorniarlugu. Kisianni suli 25,9 million koruunit atorneqarsimanngillat. Atorneqassannginnami ukiunaasinnaavoq. Tassa siunertaapput tamarmik atorneqassasut taakku aningaasat ilaatigut nammineerluni illuliortiternermi, soorlu nunaqarfinni qinnuteqartarput, taakku tagguataarnissaat nalusarparput sumuussanersoq Kujataani, Avannaani, Qeqqani nunaqarfiit soorlu. Taamaammat aningaasat ilai sumut atussanersut, imaluunniit sumi atussanersut, inissereerneq ajorput, suleriaaseq taamaappoq qangaaniilli. Taamaattumik una suleriaaseq atuuttoq malillugu aamma ingerlavugut. Qanoq qulakkeeritigisumik taava aningaasaliissutit uku suliffissaaleqinermut atorneqarsinnaappat ilisimaneqanngippat sumukarnerit? Tassa siullermik oqaatigissavara aningaasat atorneqartartut annertunerpaartaat siunertaqareertarput aalajangersimaqqinnaartunut kisianni ilai sumi atussanersut siumoortumik ilisimaneqareerneq ajorput. Ilai aamma aserfallattaaliinermut atorneqartarput, naluneqartarporlu sumi peqqinnissaqarfiit iluaniippat illoqarfik sorleq aserfallattaaliinermut taakku aningaasat sumi atussanersut. Assigisaallu taamaammat taama allaqqasarput. Suli imatut illoqarfileqqissaanngitsut kisianni sumut atornissaat taakku siunertaat allaqqasarput. Qaqugupiaq taava paasineqassavat taakku aningaasat 25,9 million kroner sumut atorneqarnissaat? Tassa susassaqartut assigiinngitsut ingerlattarpaat, peqqinnissaqarfimmi pisortaqarfiup, inunnik isumaginninnermi pisortaqarfiup assigisaallu. Taakkulu suliat ingerlaterusaartarpaat sinaakkutit iluani, taamaalillunilu aamma uku suliat taamatut ingerlapput. Kisianni aamma aqagu tusagassiuussisut aamma nalunaaruteqassuugut, paasinarmat aamma annertunermik paasisaqartoqarusuttoq. Aqagu ilaatigut neriuutigaarput aamma paasinarninngussasoq nassiussereerutta tusagassiortunut. Jens Erik Kirkegaard, qujanaq takkussinnaagavit. Qujan. Ineqarnermut Naalakkersuisoqarfiup tarnikkut innarluutillit immikkoortippai. Taama inuit pisinnaatitaaffii pillugit instituti naliliivoq. Naalakkersuisoqarfiummi isumaa malillugu tarnikkut innarluutillit Namminersorlutik Oqartussat inissiaataaniittariaqanngillat. Tamanna Naalakkersuisoqarfiup Kommuneqarfik Sermersuumut allagaqaataani atuarneqarsinnaavoq. Allagaqaat malillugu tarnimikkut innarluutillit nipituuliortuuneqarneqarput, mingutsitsisuuneqarneqarlutik, inoqatiminnullu qunusiarinnittartuuneqarneqarlutik. Taamatulli naliliineq inunnik immikkoortitsinerusoq inuit pisinnaatitaaffii pillugit institutimiit oqaatigineqarpoq. Siusinaarluni suliunnaarnermusiallit 18 millioner koruuninik Naalakkersuisunit sipaarfiginiarneqalerput. Siusinaarlunimi suliunnaarnermusiaqalersinnaaneq maannakkorniit pisariunerulissaaq. Naalakkersuisullu aningaasanut inatsisissamut siunnersuutaat malillugu siusinaarluni suliunnaarnermusiallit tallimaagaangata ataatsip sulilersinnaanissaa, killilimmilluunniit sulilersinnaanissaa imaluunniit suleqqilernissamut sungiusarneqarnissaanut periarfissaqarsuuneqarput. Taamaammat Nunatta Karsia ukioq 2016-imi 1,8 millioner koruuninik sipaagaqarnissaa, kingusinnerusukkullu ukiumut 18 millioner koruuninik sipaartoqartarnissaa Naalakkersuisunit naatsorsuutigineqarpoq. Uippakajaarnerup pinaveersaartinnissaa nunatsinni suliffeqarfiit pikkoriffiginerusariaqaraat uippakajaarnermik eqquaasunik suliaqartartoq isumaqarpoq. Ippassaani Qanoruumi sammivarput. Sakkortoqaaq. Helga Nielsen, uippakajaarnermik napparsimalersimasoq. Napparsimaninni maannakkut katsorsartinnissara nammineq akilertussaagakku taavalu angallannerit allallu. Pisattakka tamaasa tuniniarpakka illorlu. Taava soorlu una skuffi qanoq akilernikuunerlugu eqqaamasinnaanngilara. Taava aalajangerpunga una 1000 kronilerniarlunga allassimavara 1000 kronit. Taava uunga ilinikuuara pissutigalugu 2 minutsit qaangiuppat eqqaamanaviannginnakku qanoq akilersinniarnerlugu qanorlu akeqarnikuunersoq. Takussaavoq aamma annertusiartornera malunnartorujussuuvoq. Uippakajaarnerlu qanoq iliuuseqarfigipallanngikkaanni inummut kinguneqarnerlussinnaavoq. Taamatut ingerlarsuinnaavikkaanni stresserluni sivisoorujussuarmik. Soorunami soorlu qarasakkut ajoqusersinnaavoq assorujussuaq soorlu eqqaamasaatikkut takorluuinikkullu. Ulluinnarnerlu aamma soorlu angsteqalersinnaalluni depressionillu tamakku ajornerpaaffigilersinnaasarpai. Inuit akornanni piguma, meeqqat nipiliortut akornanni piguma silera aalasarpoq. Aqqusinikka massakkut iluamik pisussinnaanngilanga. Aqqusinermik pigaangama inuit maqaasisut arlaqaqaat kisianni aqqusinermiluunniit pisiniarfinnilu maannakkut isersinnaajunnaartarlunga allaat pisarpunga. Nunatsinni uippakajaarnerup eqqartorneqarnera nutaajuvoq. Taamaakkaluartoq suliffeqarfiit eqqummaarinnerusariaqartut oqariartuutigineqarpoq. Oqarsinnaavunga aamma suliffeqarfiit taanna sulisitsisukkut pikkoriffiginerusinnaavaat eqqumaffigalugu uku sulisuni imaattoq. Qanoruna takusinnaagigut uku sulisugut ima stressertuunnersut, imaluunniit stressinnginnersut, imaluunniit ajunngitsumik ingerlappat. Sulerusukkaluarpunga suli. Kisianni kisianni eqqarsaatigalugu maannakkut qarasara ikuallattutut misigisimaneramik. Imatut qangatut massakkut sulisinnaanngilagut ataatsikkut ikattut arsaq ingerlatillugit. Taamaattumik. Pingaartorujussuuvoq stresseraanni misigillunilu napparsimasutut imaluunniit timikkut anniartutut qamuuna naammaginanngitsutut misigigaanni suliffimmi pingaartorujussuuvoq nakorsamut oqaluuseqassalluni. Marlunngormat ilanngutassiap takutereernerata kingorna Helgamut tapersersuisut Facebookikkut gruppiliorsimapput. Helgalu aningaasatigut ikiorserniarlugu katersuiniarneq aallartinneqarsimalluni. Inissianik nutaanik sanaartornermut aningaasaliissutit 2015-imi ikilisinneqassasut aserfallatsaaliinerilli amerlineqassasut 2015-imut aningaasanut inatsisissatut Naalakkersuisut siunnersuutigaat. Sanaartornermik suliallit suliassaaleqilernissaat GA-p ernummatigaa. Uku inissianik nutaanik sanaartuleruttorput. Aappaaguli inissianik sanaartornerat annikilleratarsinnaavoq. Aserfatsaaliinermummi aningaasaliinerunissaq siunniunneqarmat. Naak inissianik sanaartornerat annikillisinneqarnissaat siunniunneqaraluartoq sanaartornermik suliffeqarfissuup Permagreen Greenland A/S-imi pisortap Preben K. Larsenip suliassaaleqinissaq ernummatiginngilaa. Umiddelbart vil det ikke påvirke, hvis man siger de samme penge. Inissianik nutaanik sanaartornerit annikillisinneqassappata akerlianillu aserfallatsaaliinerit amerlineqassappata taava sanaartornermi suliffeqarfimmut sunniuteqangaarnavianngilaq. Aserfallatsaaliinermi suliassat amerlisarmata. Sanaartornermik suliffeqarfiit minnerusut inissianik nutaanik sanaartorneq ajortunut iluaqutaassaaq illoqarfinni allani suliassaqassammata. Nutaanik inissaliorneq 2015-imi 26 procentinik annikillisinneqassasoq Naalakkersuisut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutigaat. Piffissami 2011-miit ukioq mannamut nutaanik inissaliornermut aningaasat missiliorlugit ukiumut 200 millioner koruuniniit 300 millioner koruuninut atorneqarput. Aappaagumiillu 2018 tungaanut naatsorsuutigineqarpoq aningaasat ukiumut 180 millioner koruunit 210 millioner koruunillu akornanni nutaanik inissaliornermut atorneqassasut. Inissianik nutaanik sanaartornerit annikillisinneqarnissaanik siunnersuuteqarneq suliassaaleqinermik kinguneqarsinnaanera SIK-mi siulittaasup Jess G. Berthelsenip ernumaginngilaa. Nunaqavissut amerlanerpaat aserfatsaaliinermi sulisorineqartarmata. Kisitsisit takutippaat nunaqavissut amerlanerusut aserfallatsaaliinermi atorneqartartut. Taavalu aamma sulisut amerlanerusut pisariaqartinneqarsinnaasarlutik. Taamaattumik SIK-mi neriuutigaarput sinerissami aserfallatsaaliinermi ingerlatsinerup kingunerisaanik sumiiffinni ataasiakkaani sanaartornermi suliaqartut annertunerusunik suliassaqartinneqalissasut. 2015-imut aningaasatut inatsisissatut siunnersuut oktoberip ulluisa aappaani siullermeerneqassaaq. Taavalu atuakkiornerup silarsuaanut. Ukioq manna kalaallisut atuakkiortarneq 100-liivoq. Tamannalu malunnartinniarlugu atuakkiornerup silarsuaanniit nuannarisaqartut aallussaqartullu Katuami pikialaartitsipput. Una atuagaq Sinnattugaq 1914-imi Mathias Stockimit saqqummersinneqaqqaarpoq. Taamaalilluni Kalaallit Nunaanni kalaallisut atuakkiat siullersaralugu. Ukiullu 100-nngornerat ulluni makkunani Katuami malunnartinniarneqarpoq. Mathias Stock atuakkiornermigut nunatsinni illinersiuisuusimavoq. Tassa taamanikkut Mathias Stock nalunngilarput nipi kalaallit inuiaat oqaatigiumasaat aammalu siumukarusulernerat aamma namminneq iluminni ajornartorsiulluminnik oqaloqatiginnikkusulernerat imaluunniit oqaloqatigiikkusulernerat tassuunakkut aqqutissiuunneqartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Maani Katuap ikinngutit inaanni pikialaartitsinermi ilaatigut atuakkiortut atuakkanillu naqitertitsisartut saqqummiillutillu oqallitsitsipput. Atuakkanik atuakkiornermillu soqutigisaqartunut tamanut marlunngornermiit sisamanngorneq ilanngullugu aaqqissuussisoqarluni. Oqaatigisassarpassuit saqqummiussorneqarput. Isumaqatigiinnanngilagut aammali nuannersumik oqaloqatigiippugut isummat assigiinngitsut saqqummiussuuttarlugit. Isummanillu avitseqatigiinnermi pissarsiaqarluartut ilagaat uuminnga atuakkamik. Tassalu tupermi misigisapilummik atuakkiortoq Jens Peter Olsen. Eqqartugaat isumassarsiornarput suunukua Kalaallit Nunaanni atuakkat amigaatigineqartut taavalu eqqarsarnarpoq. Immaqa taakkuninnga misilillunga allassinnaavunga. Imaluunniit taakkua tulliani taakkununnga tunngasuni allassuunga. Jens Peter Olsenillu atuakkioqqinngissaminut nutaanik isumassarsiinnarani aamma ukiut ingerlanerini atuakkiarisimasani pilluinnersorniarneqarpoq. Frederik Nielseniugaluup atuakkiortutut eqqaaneqaatissaata aningaasaateqarfiani siulersuisunit 10.000 koruuninik nersornaaserneqarmat. Soorunami atuakkiarisartakkakka taakku sisamannguit isiginiarneqarsimammata soorunami kajuminnarpoq, tassa kajuminnarninngorpoq suleriaqqinnissannut. Taavalu taakkua allat taakku qarasaasianniittut ilimanarpoq aallunnerulissagik. Nipilersukkap uumma aallaqqaa taanna tusaallugu immaqa amerlasoorpassuit utersarujussuarpugut. 90-ikkunnimi tusaamasarsuit The Kelly Family angerlarsimaffipassuarni videotigineqanngitsoorsimanavianngillat. Taakku ilaat Paddy Kelly tusarnaartitsissalluni maanna Nuummiippoq. Paddy Kelly naneruuterpassualersortissimalluni tusagassiortunut ippassaq katersortitsinermini Katuami ullumikkut tusarnaartitsinissaminut marluusunut pilereqaaq. Tusarnaartitsinissami aasaq juulimi saqqummiunneqaannartoq nalunaaquttat akunneri sisamaaqqajanngitsut billetsit nungunneqarput. Tamatumalu kingorna immikkut tusarnaartitsisoqarnissaanik aaqqissuisoqarpoq. Billetsillu aamma tamavimmik nungunneqarlutik. Paddy Kellyp tusarnaartitsinissaminut atortakkatoqqaminnik ilaatigut alianaartitsissamaarnerartoq nunatsinnut tikikkami tupaallalaarpoq. So you can understand, I'm gonna say Very good. I had heard in the past that our music was Nipilersukkagut qangaanerusoq nuannarineqarsuarnerat tusartarnikuuara. Taamarsuarli suli nuannarineqarnerat kalaallinillu taama attuitigisinnaanerat ilimaginngikkaluarpara. Taamaattumik tupaallaqqalaarpunga. Qularnanngilaq ilaqutariit nuannarineqarluartut maannali ataatsimut nipilersussaarsimasut amerlasoorpassuit tusarusussinnaassagaat. Ataatsimooqqinnissarlumi ilaqutariit eqqartortarsimavaat. Taamaattoq arlallit meeqqiulersimapput allarpassuarnillu pilersaaruteqalerlutik. Aammali. When our father was alive, you know, he just like, he's like, "We're going this way," and then everybody would go. But today, Ataatarput uumangallarami aalajangersimasorujussuunikuuvoq. Siulersortarmatigullu naalanniartarsimavarput. Maannakkut oqaatigiinnarlugu ittuerunnikuuvugut aqqutissiuussisussamik. Kisianni imaanngilaq suna tamarmi ajornartoq. Immaqa ukiut arlallit qaangiuppata piffissanngorumaarpoq tamattaalluta uteqqinnissarput. Okay. Paddy Kelly siullermik ualimut nalunaaqutaq tallimanut tusarnaartitseriarluni unnummut aamma qulingiluanut tusarnaartitsissaaq. Tusarnaartitseqattaarninilu nangillugu Danmarkimut tulliani tusarnaartitsiartussalluni. Uagut tusarnaartinngikkaluarlutik aqagu TV-kkut nutaarsiassaqartitseqqikkumaarpatsigit. Ullaap tungaa Nuuk masannartuliorlunilu nittaatsiarpoq. Sila anillugu eqeernarniassamaarniartalertarnialeqaaq. Aqagulu tallimanngornermi silap qanoq innissaanik ilimasaarut Minik Jeremiassenip tassuugu saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.